استقبال شهر رمضان. Ass-agi n lǧemɛa, 29 ceɛban 1443 hijri, ass umenzu n avril 2022. Iḍ-agi n lǧemɛa, d iḍ n ccek. Ad tennejmaɛ lejnet l'ahilla i lwilayat kamel. Ma d agella walan agur iḍ-agi, tameddit-agi, deffir lmeɣreb, ma walan agur, azekka, ncallah, n ssebt, ad yili d amenzu n Remḍan. Ma d agella ur d-iban ara wagur, azekka n ssebt ad yili 30 Ceɛban. U Remḍan ad yili ass n lḥedd, ncallah. Tella yiwet n lmes'ala, ad tt-id-nini tagi, yadra azekka n ccek iǧuz akken ad t-nuẓum neɣ xaṭi? Ṣṣiyam yawm ccek. Win ara yuẓumen yawm ccek, inna-d deg yiwen n lḥadit, win ara yuẓumen ass-nni n ccek, atan yeɛṣa Aba Lqasem. Yeɛṣa Aba Lqasem. Wa Aba Lqasem d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Wa Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-d ɣef yawm ccek: لا تقدموا رمضان بيوم أو يومين. Ur zeggwiret ara i Remḍan s yiwwas neɣ yumayen. لا تقدموا رمضان بيوم أو يومين. Ḥaca, yenna-d ḥaca win iwulfen yettuẓum, win yesɛan lɛada yettuẓum, win yezmer ad yuẓum azekka. Matalan, win iwulfen yettuẓum lexmis, lǧemɛa, lexmis, lǧemɛa, lexmis, lǧemɛa, lukan ass n ccek ad d-yas d lexmis, nniɣ-d lexmis, lǧemɛa, lexmis d letnayen, maɛliḥ, d lexmis, lǧemɛa. Ussan akk, ass-nni n winat n ccek, ma yusa-d ass-nni n wigi iwulef yettuẓum-it, ad t-yuẓum. Neɣ win yettuẓumen ma qqaren ṣiyam Dawed. Lmuhim, fuqaha dagi feṣlen di lmes'ala-agi, ma d win ur fari yettuẓum, winna ass-nni n ccek, win ara t-yuẓumen, من صام اليوم الذي يشك فيه فقد عصى أبا القاسم. Qbel ad nkemmel ameslay-nneɣ ɣef wamek ara nmager Remḍan, ad nini kan ass-agi, le 1er avril, samaket taḥut n avril. Ṛṛasul, ad nini kan sin imeslayen dagi, الكذب حرام ولو على سبيل المزاح. Ɣur-neɣ Lislam, lekdeb d leḥram, ولو على سبيل المزاح. Lukan d aqeṣṣer kan akka gata, akken ad tesseḍseḍ wiyi, ad tesseḍ. U ya yiwen ḥadit, mačči ḥadit, walakin ttawin-t-id: لعن الله الكاذب ولو كان مازحا. لعن الله, ad ilɛen Ṛebbi win yeskiddiben, alukan s uqeṣṣer. Dagi, newwi-t-id f le 1er avril-agi, u lkadib d lmewḍuɛ iwesɛen aṭas. Ad nuɣal ar umagar n Remḍan. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, melmi ara yekcem Ceɛban, ad d-iqerreb Remḍan, yettbeccir ṣṣaḥaba, رضوان الله عليهم, s Remḍan. Iqqar-asen: قد جاءكم شهر رمضان, atan yusa-d ccher Remḍan. شهر مبارك, ccher lbaraka, anda yekter deg-s lbaraka, yekter deg-s lxir. افترض الله عليكم صيامه. Ṛebbi iferḍ-d fell-awen akken ad tuẓumem ccher-agi n Remḍan. Tis tlata, yenna-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, fettḥent deg-s tiwwura n lǧennet. Tis rebɛa, i d-yenna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم lḥadit-agi, ɣellqent tiwwura n ǧahennama. Tis xemsa, yenna-d ttcuddun deg-s ccayaṭin. تغل فيه الشياطين. Tis setta, yenna-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: فيه ليلة خير من 1000 شهر. فيه ليلة, deg-s yiwen yiḍ, xir n 1000 lechur. U 1000 lechur, deg-s 84, 83 iseggasen d 4 lechur, 4 lechur n wagguren. 83 iseggasen d 4 wagguren. Fa Remḍan d ccher lxir d lbaraka. Yenna-d yiwen ccaɛir: أتى رمضان مزرعة العباد لتطهير القلوب من الفساد، فأد حقوقه قولا وعملا، وزادك فاتخذه للمعاد. Yeɛni tzewwed lɛebd ad yawi lak yid-s aɛwin i wanda ara nleḥḥu merra. Akka, kra n win ara izerɛen di ddunit-agi, surtout i Remḍan, anda الحسنة بعشر أمثالها, arma d 700 ḥasana, ad t-id-imger azekka, ncallah, melmi ara naweḍ ɣer umkan-nni i ɣ-ittraǧun merra. Fa ccher-agi, ccher ttuba u lɣefran, ccher ddeɛwat u ddikr, ccher, mačči d ccher lmakla, akken i t-ttarran kra, mačči d ccher n yiḍes, anda ass ttarran-t d iḍ, iḍ ittuɣal d ass. Mačči d ccher n tissit anda nettwali les jus, anda nettwali les boissons, anda nettwali ccerbat, anda nettwali, ur nessin ara kamel i Remḍan-agi ttfennin deg-s lɣaci. I lḥadit nniḍen ɣef istiqbal Ramaḍan, yenna-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ittḥeddir-d ṣṣaḥaba akken ad magren Remḍan-agi. D acu yeqqar? إن هذا الشهر قد حضركم. Atan yewweḍ-d wass-agi, atan yusa-d ccher-agi, yeɛni ccher Remḍan. فيه ليلة خير من 1000 شهر. Deg-s yiwen yiḍ, am akka d-nenna, lḥadit-nni iɛeddan, xir n 1000 n ccher. Yeɛni 84 sna, yeɛni 83 sna, lak d 4 wagguren. من حرم, win yettwaḥerrmen i lxir n yiḍ-agi, yenna-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, atan yettwaḥerrem, ولا يحرم خيرها إلا من حرم، إلا محروم. D iḍ i yesɛan azal aṭas. Ẓram fi ḥadit n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ɣef Remḍan, yenna-yak: من صام رمضان إيمانا واحتسابا, cuf tamezwarut, من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Ṣaḥa. Atan illa kra tesxeṣreḍ di Remḍan, illa kra ugaɣ teǧǧiḍ, illa kra. Yenna-d lḥadit nniḍen: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له من ذنبه، ما تقدم من ذنبه. Yeɛni ad k-isemmeḥ, ad k-isemmeḥ. Lḥadit wis tlata: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Yeɛni, Ṛebbi ad isemmeḥ i lmumen, ad isemmeḥ i lɛebd-is, ḥaca ma yugi lɛebd-nni. طرق استقبال رمضان, amek nekkni amek tura nesteqbil Ramaḍan? Nettwali i tmura-agi inselmen, tuǧǧar mi ara d-yaweḍ Remḍan, ad sellɛen, ad ččaren akk tiḥuna-nsen, u ad refden winat sselɛa, ad refden les prix. Lɣaci, melmi ara d-yaweḍ Remḍan, d ayen nettwali kamel, ad rren ixxamen-nsen d tiḥuna. Ad ččaren ifrijidiren-nsen, arma ulac anda ara rren sselɛa, melmi iɛedda Remḍan, kulci yettwaḍeqqer. عامة المؤمنين win. Ma d agellad lmumnin, amek ara magren inebgi-agi? أولا، إخلاص النية لله سبحانه وتعالى. Nniya-nsen, ad xedmen nniya belli ad tuẓumen لوجه الله. Mačči leflani, neɣ leflani, neɣ ixaf, neɣ wani. Di surat Lbayyina: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. مخلصين لوجه الله. Mačči win nniḍen. ثانيا، Tajdid ttawba. Ttawba. Ulac lɛebd ur nɣelḍ ara. Ulac lɛebd ur neɣliḍ ara. Armi d-yenna yiwen, yenna-yak lukan ddnub sɛan rriḥa, ur yezmir ara lɛebd ad iqerreb ar wayeḍ nniḍen. Af ayagi, d lwaǧeb af lɛebd, kul abrid ad itub, ad yesteɣfer, ad itub, ad yesteɣfer, ad itub, ad yesteɣfer. Yenna-d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. توبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون. C'est que ur d-yenni ara أيها الناس, ur d-yenni ara أيها الكفار, أيها المنافقون. Yenna-yak: توبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون. Meɛna ttuba-agi, والرسول صلى الله عليه وسلم كان يتوب ويستغفر مرة, yenna-yak 70 مرة deg wass, مرة yenna-yak 100 مرة deg wass, wagi d ayen i slan ṣṣaḥaba رضوان الله عليهم. ثالثا، عقد العزم على أداء العبادة. Lɛebd ad ixdem la volonté, l'irada, akken ad iprofiti Remḍan-agi, u ad ijmeɛ ayen umi yezmer n lḥasanat في مرضاة الله والمسارعة إلى الخيرات. Yenna-d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala في سورة آل عمران: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض. Lǧennet-agi, lɛerḍ-ines, mačči ṭṭul, tehri-ines, tehri n lǧennet, azal igenwan d lqaɛa. والرسول صلى الله عليه وسلم s iceggeɛ tabrat i Hirqel, Hercule, win iḥekmen Ṛum, amek i t-iǧaweb winna? Yenna-yas: ma d agla عرض الجنة السماوات والأرض. Lǧennet, ma d agla tehri-ines azal n السماوات والأرض. Anda yella lǧaḥim? Anda yella jahennama? D acu s-yenna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم? Cufu lǧawab-ines i snat lehdur. Yenna-yas: ma yusa-d wass, anda yella yiḍ? Yekfi lǧawab-agi. Tfeḍḍel.